chicos, como el video no alcanzó, entonces estamos aquí. Y pues como les dije, ya me quedó de tanto amasar y meterlo en la nevera. Me quedó mi extra y le voy a echar las pepitas. Y yo digo que la teloso. Ay, no, yo digo que la teloso. No, Sofía, no. Yo digo que la teloso, bueno, no vi, pero bueno. Esta estaba más destapada, así que creo que estas son las que tienen colores. La que tienen un poco de color y están aquí. Y se está riendo, así que no. Así que le voy a echar rosaditas con blanco. Es que un naranja. Dios mío. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, se lo puse encima del cuadro. Cuidado que se puse. Ay, yo creo que son estas, así que le voy a echar estas de color. Me encantan estas, así que le voy a echar estas. Le voy a echar estas que ven aquí. ¿Cuál, las de colores? Ajá. Mi Sofía. Ni me copiaste, porque yo sé la junta. Pero está bien. ¿No le copié? No. ¿No? ¿No lo he copiado? ¿Qué leche? ¡Qué leche! Yo ya le eché. ¿Ya terminamos? Sí, yo ya le eché. Ahora otra vez. ¡Siéntese! Venga, le voy a hacer like que le echó. Yo le eché. Ay, no, Sofía, primero tenemos que decir. ¿Qué cola usaste? Yo soy transparente. Yo sé, transparente con blanca. Pues igualmente ¿Y qué colorante usaste? pues el verde con rosado. Ni un punto. Bueno, un punto. Solamente con el rojo. ¿Bueno? Bola. Digamos usted, blanca. Bueno, de colores. Yo también de colores. 2 puntos. Bueno, saludo a mi tía, la mamá dominicana, a mi tía Andilario y a Ana Vidal, la ex queen. Mentira que no son tías de ella, sino que son la fan. Y no me voy a invitar. Saludo a mi tía Lucy, a mi tía Julie, a mi tía Janepi, a mi tía Janet, a la mamá de mi mamá, a mi tía a mi Clara. mamá. Y saludo a mis amigas, pues Giselle Fernanda, Camila. Y ella saluda a sus amigas, pues Laura también nos apareció. Laura Sofía. Y bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Adiós. De mira que yo he hecho las de colores. Yo también. Adiós.